Birta thepi. Karlitang Mongal Sing Hanse kachikimo amen pen nithom apharman football kapathu angdung kiti kapathupon. Tarik 25 Phre arni 26 nong Duarbagori constituency Upper Deihori Men Hanse pathu aklam along Karlitang Mongal Sing Hanse amen pen football kapathu angdung kiti kapathupon. Lasonsi Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori Men Hanse pathu aklam along nithom apharman kachikimo Karlitang Mongal Sing Hanse aphan kachikimopon pen football kapathu angdung kiti bangso kapathu along kechengsi anong-e kachepalongpon lake Ove Kimi FC atum pen goal 8 pen Langkhang FC atum aphan chepahaipon pen Langkhang FC atum goal 8 pen rempondetlo. Bangso football kapathu along, bangso kachikimo football kapathu along kechengsi anong-e kapajirpon lake Harrison Singnar pensi pajirponlo. Anparta adunthu anong-e pajirpon lake Kensing Ingti pensi puthot nong-e pajirpon thulo. Lasonsi jasemet Peter Singnar pen sita kevangji lang arni sitame ansose bangso Ove Kimi along kacherap chetodun bompo puta chechakpon. Lapen bangso chikimo football pathu angdung kiti pon football kapathu nithom apharman pini kejutsi lapen Ove Kimi FC atum kechengsi anong-e 5000 chepalongpon, adunthu anong-e chepalongpon lake Langkhang FC pen sika 2500 anong-e chepalongpon thulo. Karlitang Mongal Sing Hanse chikimo football kapathu angdung kiti mesen me-et pen pajutpon. News report, Kaziranga Karbi Live. Kapajutsi mate final anangdeng ha kecheng pen pathubom pen nangkeledun atum lake ladak Upper Deihori Ove Kimi FC lapen Langkhang FC atumsi final an nangledunlo lapen latum angbongsi pini chepholo lapen khela ke ingsamjin pensi khelaponlo lapen kehaipon abang ke Upper Deihori Ove Kimi FC ahin pensi haiponlo lapen Langkhang FC atum ta me-o akhela ke alanglitum sitame ingsamjin pensi khelalo sitame khela along ke kehai kerem dokok apotsi pini abang ke alanglitum ta remlo, sitame aning oiponpelo, alanglitum sitame second prize si longponlo. Lasi pini bangso ka nelitum labangso akhela kebipon kapatirpi akehai gaonbura lo, Jenro Hanse, alangli amu amen pen, late Mongal Sing Hanse amen pensi chebiponlo. Labangso amen pen kebipon pusitame samjin pen patangpon longlo.